Late nambat 23. Topa pen tuu banga kei hong cingpa. Tang 1na. Topa in tuu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Tang 2na. Lonona ah keimah hong lumsak a, tui kiangah kei hong paipih hi. Tang 3na. Ka nuntakna tha hong dimsak a, ama min adingin thuman lampi ah kei hong kha hi. Tang 4na. Sihna limgom sung nangawn ka nawk hangin siatna ka kihta kei hi. Bang hang hiam cih leh kei tawh nang na omkhawm hi. Na molhtum le na ciangkhut in kei hong lungmuangsak hi. Tang 5na. Ka galte omna mai-ah kei ading an nong lui hi. Ka lu sathau hong nilh a, ka hai a dim let hi. Tang 6na. Hoihna le hehpihna in ka khan tawntungin hong zui taktak ding a, Topa inn sungah ka om tawntung ding hi. Late nambat 23, tang 1 pan tang 6. Topa in, hih late in Topa lungsim pan hong pai-in Kha Siangtho humopna tawh a kigelh ahi a, amah a zui mite a kepna, a khualna hong pulak hi. Topa in ama mite it hi. Pa in a tate, tuucingpa in a tuute a kep bangin kemin don hi. Late nambat 23, tang 1na. Tuu bang kei hong cingpa. Hih pehkakna kammal pen Thuciam Lui sungah tamveipi om in, tang 28, Late 28:9, 79, 13, 81, 95, 7, Isaiah lian 40 a neu 11, Jeremiah a lian 31 a neu 10, Ezekiel a lian 34 a neu 6 pan 19 munte simin, Pasian in ama mite hong it zia tuucingpa tawh hong kigenteh hi. Jesu in amah le thu um mite kizop zia hong tua zong tua bangin gen hi. John a lian 10 a neu 11 pan 16, etkakna, Hebrew a lian 13 a neu 20, Peter masa a lian 5 a neu 4, Mangmuhna a lian 7 a neu 17. Hih munah thu nih lim ngen hi. Khatna, Pasian in Tapa le Kha Siangtho tungtawnin ama mite a mimalin hong itin, hong don a, hong makaihna, hong ompihna pen tuucingpa in ama tuute a cinzia tawh kibang hi. John a lian 10 a neu 11, 14 hilhcianna tom simin. Nihna, thu um mite in Topa tuute i hi hi. Ama a i hi a, a tuam vilvel a hong kepte i hi hi. Eite khempeuh in tuu bangin lam i khial khin a, Isaiah lian 53 a neu 6. Ahi hangin Topa in a sisan tawh eite hong honkhia hi. Peter masa a lian 1 a neu 18 pan 19, ama tate i hi hi. Ama aw za a, a nung i zuih nak leh hih Late sunga kamciamnate pen eite ading ahi hi. Johan a lian 10 a neu 3 pan 5, Johan a lian 10 a neu 28 hilhcianna tom simin. Late nambat 23, tang 1na, bang hang bangmah ka kisam kei ding hi. Hih kammal ka kisam kei ding hi in a cihnopna pen, khatna, Pasian deihnate ka nuntakna sungah a kicing theih nadingin kei tungah bangmah kisapna om lo hi, cihna ahi hi. Johan thumna a lian 2 hilhcianna tom simin. Nihna, ama itna le kei a ding hong ngelsaknate ka muang a, A hoih tuucingpa in hong vak, hong kem a, hong kepna sungah omin haksatna ka thuak kha zongin ka lungkim hi, cihna ahi hi. Enkhakna Johan a lian 10 a neu 11, Philippian a lian 4 a neu 11 pan 13, Late nambat 23 tang 2na, keimah hong lumsak a, keimah hong lumsak a, tuucingpa tawh ompihna le kinai tawntunga, kinai tawntungna hangin hong lumsak cihna ah lungnuamin lauhna om loin i om thei hi. Kha Siangtho in hehnempa, thulakpa le huhpa hi a, Khrist in tuucingpa ahihna, hong ompihna, hong vanna, hong muh theih, hong mu theisak hi. John a lian 14 a neu 16 pan 18, Timote nihna a lian 1 a neu 7, khatna, ka lungmuanna in ama ompihna hang hi a, lonona ah keimah hong lumsak. Tua in a kidim nuntakna ngah nadingin Jesu le Pasian kammal sungah kisapna khempeuh om hi, ci a, hi a cihna hi. Johan a lian 6 a neu 32 pan 35, 63. Johan a lian 8 a neu 8, 31, 10, 19, 15, 7, nihna, tui kiangah kei hong paipih hi. Ama Kha Siangtho sung a cihna ahi hi. A lian 1 a neu 3, hilhcianna tom sim in. Jeremiah a lian 2 a neu 13, Johan a lian 7 a neu 37 pan 39. Late number 23, tang 3na, ka nuntakna tha hong dimsak a, ka lungkiat laitakin, Late 42:11, tuucing hoihpa in ama vangliatna le hehpihna tawh ka tha hong dimin hong thahatsak hi. Paunak lian 25 a neu 13, amah in Pasian Kha Siangtho tawh a deih lampi ah hong makaih hi. Rom a lian 8 a neu 14, ama siangthona tawh kipawl nuntakna hong neisak hi. Rom a lian 8 a neu 5 pan 14, keimah in tuucingpa nung zui-in ama aw a ngai ding. John a lian 10, John a lian 10, a neu 3 pan 4, ama thu ka manna in midangte aw ka ngaih loh nading ahi hi. John a lian 10 a neu 5. Late number 23 tang 4na, kei tawh nang nong omkhawm hi. Siatna ahi lauhuaina, haksatna le sihnate ka kihta kei hi. Bang hang hiam cihleh kei tawh nong omkhawm tawntung hi. Matthai a lian 28 a neu 20. Molhtum in kidalna le kihut nading vanzat hi a, Pasian thahatna, a vangliatna le a thuneihnate hong lak hi. Paikhiatna a lian 21 a neu 20, Job a lian 9 a neu 34. Ciangkhut pen tuucingpa in a tuute a kiangah a kaih nadinga a zat ahi a, a dawn lam kawi hi. Lamlak nading le gimna panin hotkhiat nading ahi hi. Pasian molhtum le ciangkhut in i nuntakna ading Pasian itna le makaihna hong phawk thaksakna ahi hi. 71, 21, 84, 11. Late number 23, tang 5na, kei a ding an nong lui hi. Pasian pen ka kisapna hong vaihawmsakpa ahi a, ka nuntakna le ka kha a susia nuam siatna gitlohna lak pan hong kem hi. Rom a lian 8 a neu 31 pan 39 sim in. Khatna, Satan tawh nisimin kimai tuakin Pasian kihta lote lamah ka om laitakin Pasian in a hehpihna kicing tawh hong nuntakpih in lungdamna tawh hong ompih hi. Korin nihna a lian 12 a neu 9 pan 10 sim in. Ka pumpi a pumpi kibal nenin a sisan a luang tuucing hoihpa si le sa ahih manin upna, lungdam kohna le lametna tawh lungnuam takin Topa sabuai ka zuan ding hi. Korin masa a lian 11 a neu 23 sim in. Nihna, ka lu sathau hong nilh cih kammal in Pasian maipha le thupha pen ama Kha Siangtho sathau nilhna tawh ka pumpi, ka lungsim le ka tha, ka kha tungah kicing hi cihna ahi hi. Efesian a lian 5 a neu 18 hilhcianna tom sim in. Thumna, ka hai a dim let hi a cihnopna bulpi in dawn dinga kicing ka hai a cihna ahi hi. Tuucingpa hai ahi a gol a siangtho tui kuanga kizang suangpi hi a, tua sungah tui kalan 40 pan 50 kikhol in, tuate in, tuute in tua panin tui dawn uh hi. Late number 23, tang 6na, hoihna le hehpihna. Tuucingpa in nuntak khualzin hun tawntung hong ompih manin a tawntungin huhna, hehpihna le panpihnate ka ngah ding hi. Tuucing hoihpa ka muanna hangin bangmah hong piang, bangbang hong piang zongin na khempeuh a hoih nading vive, ka hoih nading vive ahih manin ka patau kei hi. Roma a lian 8 a neu 28, Jeremiah a lian 5 a neu 11. Tuucingpa ka zuihna in ngimna nei a, ama hoihna le a itnate ka sinto khit ciangin a tawpna ah amah tawh ka omkhawm tawntung ding a, Kolose a lian 4 a neu 17, ama maitang mu-in, Mangmuhna a lian 22 a neu 4, ama inn ah ama na ka sem tawntung ding hi. Mangmuhna a lian 22 a neu 3 sim in. Johan a lian 14 a neu 2 pan 3.